Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay, ang literong albay, gabos sila.
Maray na hapon po mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kang nobena to St. Jude Tadeus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle St. Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, and all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, O give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy that I am asking through your powerful intercession.
Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Hear our prayer as we honor you. And heal the sick and depressed. Heal the lonely. Know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Amen. Gozos, usan Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit noon na pagtubod, tinukdo mo andalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ansiring nakaumawan sa muyang rinorokyaw. O San Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, usantong mamurawayon, pag-umaw mi daing sukol, ika samong inaarang, usan Judas na paladan. O San Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya, itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kay itong hilang niyang lepra. Hinanyuga ang pag-arang, mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na satong Ama, kan sa iyas na iglesia. Sa limpoy kaining simbahan, kami ngunya napaalaw. O San Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. Sa imong ibinalangibog, sa kinaaban ang pagtubod, hinihulit mong si Jesus ay tunay na aki ng Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ika samong inuumaw, tanganing samong makamtan, an gabos ming kaipuhan. Nagtios kanin padosa, idinamay mong talaga,
sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si imo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si imo nganing hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagrangan niya mong mga makasaalan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Odas darha sa langit, an pamibiiming balakid, agadang kami magkamit, ning grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Hesu Kristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo an pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsul nin kasalan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Horatio Imperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Ulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipudigdi sa daga. Asin ulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik kang sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Uli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ika mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tuwok, kaupo mo na ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po, ang ikaapat na aldaw kan misa nobinaryo sa kaumawa ni San Judas Tadeo, Apostol. Ang satuya pong mga mas sponsor, siyo ang mga minasunod. Precious Salim, Yan Yancy, Tunet Oy, Pudi Astillero, Eden Larco, Engineer Carl Rutsin Gapayaw, Bong Injing Gapayaw Family, Andre Maurice Saison Ray, Binget and Mia Silerio, Joko, Janine Inkait Dino Family, Kaisha Ann Primavera, Emily Tan, Mary Rose Onyega, Arlene and Ernesto Relosio and Family, Lucky Fortune Seafood Restaurant, Taiki Boutique Hotel, Kusina Taiki Seafood Restaurant, The Mansion Events Place, Jera General Construction and Supply, Leo and Cynthia Ramos. Mga mass intentions po, Thanksgiving prayer, Mass for all the blessing by Ana Rose Polares and family. In honor of St. Jude Tadeos by Rene and Royce, Leo and Cynthia Ramos, for successful job promotion by Anonymous. Thanksgiving by Raquel Robosa, Sam Nunez and family, Noneliza Soto, for the gift of life of Maribel Navera, by Lily and Real Raitana,
For special intention, for powerful intercession to St. Jude Tadeos, for 2025 board exam of Lian Samuel Terrado, for good health of Bradillas and Molina family by Maria Regina Molina, for good health of Mendoza family by Mendoza family, for healing and fast recovery of Gregory by Mendoza family, to pass the nursing licensure exam by Grace Ann, for successful PNLE of Alexandra Chloe Baraga and Disley Elmer Buban by Solar family, for safe operation of my father by Anonymous, to pass the exam of Frances Dalvin Pindiheto by Daisy Pindiheto. Special intention by Anonymous, for healing and fast recovery of Ellen Liagono by Ivy Liagono and family. Para sa kapaingaluan kan mga nasunod na kalag, Welma by Bustamante family, Charles Nico by Castelo family, Grace and Leo by Manlangit family, Rebecca by SLROWD, Ray by Lele Raitana and family, and Rosemary Melia, Christine Alejandro by Manlangit family, Apolonio Eugenia Higino by Salve Peña, Julio Caselda by Bengados family, Maria Salome Restituto by Tess Amaranto and family, Elvera All Souls by Briones family, Eduardo by Christine Bermilio, Adoracion Hob by Emily Santillan, first death anniversary of Enrica by Domingo Boral and family, Antonio by Mega, Steven Raul Jumar in All Souls by Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relocio and family, Salve Angela by Ivy Liagono and family. Sa liwat maray na hapon po sa inyong mga tugang, ngunyan po iyo ani kapat na aldaw kan sa tuyang nobinaryo sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang sa tuya pong tema sa ngunyan na misa, Faithful Stewards, Bearers of Hope, na pamamayuhan ni Reverend Father Nomer P. Balmaceda. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Pinipon
Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan asin pagsulsulan, tanganin kita magkanigo na magdulot kining mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamilbi sa kagurangnan tang Diyos. maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa
pag-ibig kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magbidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan ng simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaibang mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an inot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya day dapat maghadi ang kasalan sa saindong hawak na magagadanon. Day dapat na sunodun nindo ang mga hurot nin saindong hawak. Day nindo itugot na gamiton ang mga kabtang nin saindong hawak bilang kasangkapan sa pagkakasala. Dulutan nindo ang saindong buhay sa Diyos, siring sa mga gadan na nabuhay liwat. Asin ang saindong hawak ipagamit sa Diyos bilang kasangkapan para sa katanosan. Hulitan kasalan day na maghahadi sa indo, taka mo nabubuhay sakop kan grasya, bako na kan tugon. Kunsiring, magkakasala kita, hulit ta sakop na kita kan grasya, bako kan tugon. Dainanggad, aram nindo na kung kamo naglilingkod asin nagsusunod sa sarong amo, kamo nagiging sa iyang uripon. Day kamo makakapaglingkod sa kasalan na nagdadara sa kagadanan asin man sa pagkuyog na nagdadara sa katanosan. Kaidto kamo mga uriponin kasalan, alagad salamat sa Diyos. Sa bilog na puso kamo nagsusunod na sa doktrina na tinukdo sa indo. Ilinigtas kamo sa kaurip na nin kasalan, tanganing kamo maging uripon nin katanosan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Your
parukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, aram niya to gabos na kung ang kagharong makaisi sa anong oras maabot ang parhabon, day matugot na makalaog sa iyang harong. Kaya danay na magandam, hulita sa oras na day pinag-uuna, madatong an aki ning tawo. Si Pedro naghapot, kagurangnan, an parabolang iyan, sinabi mo para sa mo o para sa gabos? Si Jesus nagsimbag si Isay sa pag-una nindo, ang namamahala na maimbod, asin mamaan na paniwalaan kan sayang amo, na ang mga surugoon tawan nin kakanon sa tamang oras. Paladan ang siring na namamahala, kung pag-abot kan amo, naaabtan na inuutob an sa iyang katungdan. Totong sinasabi ko sa indo, itatao sa sayang pamamahala, ang gabos na mga rugaring. Alagad, kung ang siring na namamahala, mag-isip na an amo mahahaloy, dangan magpuon na magmakuri sa mga surugoon, magkakan, mag-inom, asin magburat, sa aldaw na dai linalaom, asin sa oras na day pinag-uuna, maabot ang amo, asin kakastiguhon siya. Isusubol siya sa kaibahan kan mga bakong maimbod. Ang nasabing namamahala, na nakakaisi kung ano ang gusto kan sa iyang amo, alagad dai ginigibo, o dai inaandam susog sa kagustuhan, hahampakon nin makuri. Alagad, ang dai nakakaisi, asin minagibo nin bagay, na bakong maninigo, hahampakon nin kadikit. Dakol, ang hahagadon sa tinawan ning dakol. Urog na dakol, ang nahagadon sa tawo, na dakol ang ipinaniwala. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na banggisin gabos mga tugang. Enot sa gabos, gusto kong pasalamatan si Father Jem and Father Neil sa pag-imbitar giraray sa Sakuya Digdi na maging saro sa mga celebrante kan sa indong nobinaryo para sa kapiestahan kan sa indong mahal na patron si San Judas Tadeo. Supposedly last year, I was invited also. Pero nagkataon, yung oras na ako ang maselebrar, iumanan aldaw na nagbaha digdi sa Legazpi. Coming from Pioduran, luminuwas ako sa Pioduran, baha na ang inagihan ko gabos. Pagluwas ko pa sana, baha na sa Pioduran. Linukso, sinuong ko so talagang blessing man. Sinuong ko duman so pauwas na dakulaon na anong lugar yon sa may parting San Juan na open rice field. Parang din ako makabalyot tahalang kawon na sa tubig. Alagad may naenot na bus na duwa, truck sa kuya, suminunod ba nako. Until such time, maabot ko digdi, gabos na agihan ko, gabos sarado na dahil baha. No, nagsasabi si Father diyan, makabot ka Father, sabi ko yaon na ako pero di ako nakakalog sa sentro kan Legazpi dahil gabos baha.
No, sabi ko, enot pa sa nakutag misa ko kay today, manangyari. Ano? And I thought that is the last, the first and the last. But I was so, naugma ako, kan sarong aldaw, si Father Jem, once again invited me, Father, dahil day ka nadagos, last year, kung pwede mo niya naman na nobinaryo, kung pwede ka makapag-celebrar sa Muya. And I was so very exciting na akoon man, ano? And saro man ako sa mga deboto ni San Judas Tadeo. Dahil kito sa seminaryo, paggrabian, aagihan mo sa mga eksaminasyon. Ano? Sabi nga, pag nasa krisis ka talaga, Diyos ko. Pero pag magayono ng buhay, disko. Ano? And ngunyan na aldaw, sa ikapat na banggikan sa indong nobinaryo, the team that was assigned to me is Faithful Stewards, Bearers of Hope. So in our today's gospel reading, with the theme of these Faithful Steward, Bearers of Hope, it emphasizes for us the importance of being faithful stewards and bearing hope in our daily lives. Kaya nga ni kung nadangog niya to sa Ebanghelyo, tinutokdoan kita ni Jesus how to be prepared for His coming whenever it may be. Dahil dahil aram. Di ba? Dahil kung aram mo, sigurado ko mahanda ka. Halimbawa, sabihin sa imo, ika magagadan ka sa masunod na bulan. Sigurado ko, mapariban ka pa. Mabakal ka kan gown mo. Sigurado ko, mapakaray ka kung ang kilay mo tagilid, mapapermanente ka nakikilay. Ako nang ngipon mo tipo, sigurado ko, mapapostiso ka, tanganin ko nagadan ka, nakaismel ka. But since we never know when will be His coming, when will He return to us, God gave us and teach us to be prepared, to use the resources and talent that is entrusted to us wisely. Kaya nga ni pag sinabi mong faithful stewards, maimbod na katiwala. Bako maimbod na tiwali. Tawara mang maimbod na tiwali. Wala mang faithful na dishonest, dishonest. So, but sabihin, sinasabi sa satuya sa Ebanghelyo, no, na kita makapaghanda. Kaso lang, satuya baga, aram ta kung satuyang pag-urup-urupan sa buhay ta, it's about preparation. Everything is about preparation. Anong pinaghahandaan ta? No? Ang buhay na maabot sa satuya. Kaya nga ni maski pang naghandaan mo ang future mo digdi, right after, nakuha mo na, nakagraduar ka na, naging engineer ka na, naging accountant ka na, naging teacher ka na, naging nurse ka na, after your successful achievements in your life, ano na? It's all about waiting. Diba? Kaya nga ni ngunyan, anong sinasabi sa satuya, kaya ni ang tao, igwa kita ning oras asin panahon to remind us na ang gabos may hangganan. Kay puwantang maghanda, natadal day ta aram kuno arin ang oras ta. And that's why in our gospel for today, Jesus highlights the return of the Son of Man. And that's why God is asking us on the gospel to focus on the question, what do we do while we wait for the Lord to come again? Ano ang hinahalata? Ano ang ginigibuta habang naghahalat kita kan pag-abot kan kagurangnan? No? Igwa kong sarong istorya, digdi baga kadakol ang nagpapatintinin kandila. Ano? Igwa daning mag-ilusyon who are planning to get married. No? Kaya pagkahali ninda sa opisina, tanganing nagpasurat na sinda, sabi kan babae duman sa jowa niya, Bebe love. May mga Bebe love. Bebe love, maray pa, bago kita mag-uli, maghapit kita sa simbahan, tanganing magpangadyi kita. Na ang gigibuhon ta talaga sa buhay ta, tama, asin makapaghanda kita. Di inimang lalaki, subinunod sa iyang Bebe love. Kaya paglaog ninda sa simbahan, nagluhod suduwa. And while they were praying, nahiling ninda supadi, hali sa may altar. Sabi kan babae, Bebe love, yaon si Father. Maray pahagadon ta so bendisyon ni Father. Tangani nakitang duwa, pag kita nagkainaguman, maging tapat kita, asin malinig ang satuyang pagkaminootan, asin ang satuyang pagkainaguman. Kaya ginibukan duwa, tuminindog, and they approached the priest. Father, sabi niya, kami pun duwa, nagpasurat na po dyan sa opisina.
And next month po, yun na po ang schedule mi kan kasal. Sabi kan Padi, congratulations sa indong duwa. Ano lamang sa indo at natapig dulo kan indo ako. Father, mahagad lamang kami kan bendisyon para sa imo. Para sa in. Father, dipisil na bagang ngunyan, Father, ang mag-agum. Dahil ngunyan, bihira na ang nagiging tapat, Father. Tanghali na sana ang tapat. Kaya, Father, ako natatakot ako. And ining partner ko, kinahuron ko siya. At supposedly, Father, habo ko talagang magpaagom. Sabi kan babae, ngunyan, paano ka naagom? Kasi, Father, may experience ako na sunanay ko, kinukulugan kan sa kuyang ama. And na-trauma ako, Father. So, habo ko talaga until such time, talagang ining jowa ko, ining bebe love ko, ining Father, nang nuga sa kuya, naday niya ako kukulugan. Naday niya ako pagkukulugan. Nagtuga sa Father. Kaya ako, gusto ko manihandaan sa diri mi, Father. Kaya inahagad mi, Father, bendisyonan mo kami, tanganing ang samuyang pagkainaguman, magdanay sa kalinigan. Sabi kan Padi, madali daw. Luminaog sa Padi sa sakristi. And may kinuha na kandila. Pagkakuha ki kandila, itinauso, puting kandila. Sabi kan Padi, ini ang gibuhon nindo. Suluan nindo ining kandila. Every time you pray, pray together. And pray na ang sa indong pagkainaguman, magdanay sa kalinigan kan pagkamuot. Kaya naugba sa duwa. Alagad, day pala aram ni Father, may nakahiling man na mag-agum. Hali pa sana sa pag-iwal sumag-agum. Sabi kan babae man duman, darling, darling, nadangog mo itong kakasalon. Maray pa, magpabendisyon man kita kay Father. Takita nag-iwal pa sana kita. Haluyon mo ako day pigti, no? Haluyon ta ka ng pigpapapatawad. Haluyon dahil kung day lang ako namon sa imo, day ta ka papatawadon. Makulugon sa pigigibo mo sa kuya. Pero since ngunyan nagkasundo na kitang duwa, hagadon ta ang bendisyon ni Father. Na maging tapat ka na sa kuya. Dahil man nag-ibuso agum, siyempre agum, masunod sa agum na babae. Nagsunod. Pagtindog, Father, nadangog mi, tinawan mo ning kandila, so kakasalon pa sana. Ngunyan, kami, Father, haloy na magkainaguman. Kaso lang, Father, ang samuyang relasyon, away bati. Ngunyan pala talaga, Father, ngunyan pa sana kami nagbati kan agum ko. Dahil kami nagtitino na kay ni Father, kaso lang sinuyo na ako kan agum ko. Dahil agum ko naman, Father, wala naman ako, nagsumpa na baga ako sa Diyos. Wala naman ako magibo sa sumpa na iyan. Kaya dapat ko ng panindugan iyan, kaya pinatawad ko, Father. Ngunyan, anong gusto nindo? Father, bless mo kami na sana magdanay man kami sa pagkaminuotan asin maging tapat sa lambang sarot. Kuminuwa sa Father sa bulsa, kandila. Sabi niya, ini may kandila akong pula. Gibuhon man nindo, kamunduwa, magsabay man kamong magpamibi na duwa. You pray together. Dahil sabi nga ni, the family that prays together, stays together. The family that eats together, lives together. Kaya kinuha sa kandila. Alagad, igwa pala ning sarong balo na nakahiling duman. Sabi niya, maray pa, magpabendisyon na ako kay Father, baka maagum pa ako. Haloy-haloy na lamang akong day na aagum. Paghaluyo naman si agum na gadan. Gusto ko lamang ma-December na lamang, makukugos-kugos lamang ako ngunyan na December. Malipot-lipot na baga. May mataram lamang sa imong haplasan ta ka. Pag nagaka-arthritis ka na, timplahan ta ka kikape o gatas. Kaya nagduman siya kay Father, Father, nahiling ko, pigtawan mong kandila itong kakasalon asin sumag-agom. Sa insuagom mo, Father, haloy na akong balo. Pero, Father, sa kahaluyan ko ng balo, namimiss ko ng Father na may nagsasabi man sa kuyang, I love you, chup-chup mamwa. Anong gusto mo ngunyan? Father, sana makahanap man ako din. Kung may mag-agom man sa kuya, sana mamumutan man ako, maski maging sino man ako. Yan ang sasabihin. Maging sino, garuman si Robin Padillan pelikula. No? And then sabi kan Padi, sabi niya, siring kay ni, igo ako ning kandilang blue digdi. Parehas ni Santa Maria, na si San Jose, maski gurang na, nakaagom pa. Ini, patintihon mo ining kandilang ini, magpangaji ka sa mahal na Diyos, napadarhan ka man ning Garo Jose sa buhay mo.
Tanganing may kadamay-damay ka man, hanggang magurang ka, hanggang magadan ka. Grabe ka man, Father. Pagkagadan tulos, na pangalan ako nakakagom. Pagkagadan na tulos. Kaya kinuha. Alagad may saro pala duman na daragang gurang. Sabi niya, haloy-haloy naman gusto kong mag-agom, pero di ako naaagom. Baka yun na ang chance ko ngunyan na maagom ako. Mapabindisyon ako kay Father. Kaya nagdulok sa padi. Sabi niya, Father, tinawan mo itong saro, tapos yung saro sa kasubalo. Ako, Father, takwan mo man ako. Sabi niya, Nata, ano man ang problema mo? May agom ka? Wala man, Father. Balo ka? Di man, Father. O ano ka? Daragang gurang ako, Father. O, Nata, nahaloy ka. Naday ka nakapaagom. Father, paano kay itong daraga pa ako, magayunon pa ako, pihikan ako, Father. Ang pangadyi ko, Father, sa buhay ko, pag ako maagom, sabi ko sa kagurangnan, kung ako papadaran mo, Father, Lord, nin agom, tulo lang ang qualification ko. Guwapo, sus talaga, not guwapo pa. No? Mabuot, mayaman. O ano nangyari? Naagom ka. Day nga ni Father. Luminipas ang mga taon, Father, day pa ako naaagom. Nahadit na susakuyang magurang. Inahapot na ako kan magurang ka. No arin ka mapakasalto sa mga tugang mo, nagahalat sa imo, tay kan matuwa. Di nakapapakaagom ta, ika dapat nang mainot. O anong ginibo mo? Nagpangadya ako, Father, Lord, kay giraray kay Lord. O anong pangadya mo? Lord, sabi niya, kahit bako nagwapo, basta mabuot asin mayaman, okay na yan, Lord. Sabi kan, Padi, nakaagom ka. Wala man giraray, Father, nag-abot. Luminagpas na lamang ako sa kalendaryo, Father. Nahadit na ako. Sige na ang pressure sa kuyakan ina ko na magpaagom na ako ta. Baka magadan sindang wara paning babe ning makuapo sinda. Ano nangyari? Kaya nagpangadya ako giraray, Lord, kay San Judas Tadeo na. O anong pinamibi mo? Sabi ko, Lord, sa intercession ni San Judas Tadeo, maski bako na mayaman, basta mabuot na. Oh, nakaagom ka. Day man giraray, Father. Kaya, nakaagom na lamang sutugang ko, nagkaigwan ng makuapo, day pa ako naaagom, Father. O ngunyan, anong ginibo mo? Nagpangadyi giraray, nagdebosyon giraray ako kay San Judas Tadeo. O anong pinamabibig mo ngunyan? Sabi niya, Lord, St. Jude, maski sisay na sana, fight na ako. Sa buhay niya, tugabos mga tugang, what God is asking us is to focus on the question, what do we do while we wait for the Lord to come again? Because most of the time, these questions is setting us in the mode of waiting. Di ba? Paghalat, mapaabot bagaan maghalat. Because most of the time, people become impatient when they are asked to do it. Di ba? Digdi lang sa tuya. Ang humiliya. Mapiruton ka lang. Lalo pa kung nagtataram siguro ko ng Padi, sinasabi sa banal na kasuratan. Sigurado ko, turog ka na kayan. We become more impatient when we ask to wait. Kaya nga ni, hilingon ta. Dahil nagiging halipot na ang pasensya ta. Di ba? Diyan nga ni sana sa mall, mag-order ka sana sa Jollibee. Na late lang, urag-uragon ka, dagit. And that's why most of us tend to give up easily. Di ba? Wala na kitang pasensya. Hilingon mo, balikan ta ang mga history ta. Kan panahon kan nag-iilusyonan ang daraga soltero. Ano kay tong panahon bago mo maagom ang sarong babae, ang sarong daraga? Anong pigigibo? Harana. Bako? Pag nakahiling ang soltero ning daraga, pighaharana. Pag hinarana niya, pinalaog siya, magpapaaram sa ngunyan sa magurang. Bako? Na ako po masakat nin panliligaw sa aki mo. Anong gigibuhon? Susuyuon. Bako? Masibak ning kahoy. Bako? Maluto, malaba, maharok ning tubig. Ngunyan na panahon, iba na. May siring pa kayan? Iba na ngunyan, tutukan na ngunyan. Gusto mo ka? Habuta ka. O di habuta ka man. O ikaw, gusto mo ako? Iyo, gusto ta ka. O kita ng duwa ha. Yun na yan, mag-on na kita ng duwa. That's why most of the time, others tend to give up easily.
But let us always remember that whether we like it or not, ang paghalat is sarong realidad na parte na kan buhay ning tao. It is part of our day-to-day life, no? Ang paghalat. Kaya nga the question is, what do we do while we are waiting? Ano ang dapat mong gibuhon tanganing habang ika naghahalat? And perhaps the best possible preparation that we could do is to live each day and do faithfully what is expected of us. Diba? Kaya ba gayon ang sinasabi, maging maimbod kang katiwala, maging maimbod kang surugoon. Because being Christ followers, we ought to know how to live out the demands of a Christian life. Kung sinasabuhay niya to ang Kristiyano tang buhay, but sabihon, each day, God is expected us to be faithful to our calling. Even in the small matters. Pero minsan sa saradit na bagay, napapasiparat ang mga bagay na ini. Like for example, caring for those who are in need. Caring for those member of your family. Di ba? Napapasiparan natin mga bagay na ini. Observing justice in our work. Nagasuryaw kita, corruption, accountability, transparency. Pero kita, pag abot kay election, kita nga ang naienot dyan, naghahagad kay kwarta sa election. Tapos nagasuryaw ka kay corruption, transparency. So, all of these matters, all of these things, even the small matters, we fail to become faithful to our calling. Kaya nga hilingon mo, even adopting prayerful attitude in all things that we do. Nagkakigwa pa ba talaga kita ng oras asin panahon na mamibi ka? From the moment na magmata ka. Sa tuya, pag nagmamata pa lang, lalong sa mag-agom. Sorry to use this word. Halimbawa, pag nagmata pa, pag mata mo, yaon na yaon tulos so agom mo, katabi mo, Isus, demonyo, yaon ka tulos digdig. Tata, Isus ko nang imbis pa sa nang, hangos mo pa sa nakan nga mo, ngimot mo, ay salamat sa Diyos, buhay ako, maldisyon na tulos ang binukakan ngimot mo, kaya the whole day, maldisyon ang buhay mo. Di ba? Why? Because we failed to live out, to be faithful to our calling, even in small matters. Kaya nga maski magpangadyi, dahil na, mapangadyi ka lang. Dati narurumduman ko, bago ka maghali, minabisa ka sa mga gurang. Ang mga gurang, minasabi ang mga gurang, kaawaan ka ng Diyos. Bako? Ngunyan wara na. Oy, demonyo, kumali ka na dyan. Sige na, kaya puro demonyo na sa nangyaon sa tuya. Dahil ba hinahagad ang bendisyon ka Diyos, puro demonyo ka doon, demonyo. Iyon ang buka ka bibunta. Puro demonyo. Kaya nga ano ang nangyayari sa tuya? We fail to become faithful to our calling, even in small matters. Kaya nga ngunyan na panahon, ano nangyayari? We become very busy to our time. Puro gabos na oras sa diri tagabos. And perhaps, these simple matters to us. Sabihin niya, Father, simple lang yan, sadit lang na bagay yan, Father. These perhaps are simple matters to us, but when we do them with faith, they become expressions of our preparedness to meet the Lord. Kaya nga kung mahihiling niya to sa tema niya to, ganyan, we are called to be faithful stewards. Why? Because each day is an opportunity for us to meet the Lord even in the little things that we do. Kaya ang gabos na bagay na ginigibo mo is an encountering the presence of God in your life. Diba? Kaya nga, but most of the time, ano nangyayari sa satuya? We have become insensitive to the little details of such an encounter. Hilingon mo, halimbawa sa pamilya. Lalong-lalo na ngunyan, naigwa na ng social media, cellphone. Ano ang advantage kan cellphone? So mga harayo na parani sa satuya. Bako? Pero anong disadvantage? So mga harani sa imo, yun ang nagrayo. Bako? Kataid mo na sana, cellphone pa. Makaon na sana, ang kapot cellphone. Di na nag-uhuron. Diba? Makaon na, nagsapna na suina, hali pa sa trabaho, pag abot sa harong. So matuwa, yaon sa computer. So saro, Netflix. So agom na lalaki, yaon kipadi. Kaya nga these are the things. Di ba? Napapasipara niya to. Hilingon mo ang mga mag-aragom. Dati magjurowa lang iyan. Kan magjurowa, hilingon mo, masabihan sa imo, anghel ka sa buhay ko. Pero ngunyan kan agom mo na, demonyo ka sa buhay ko. Dati, holding hands ka, kan jowa ka. Pero kan inagum ka na, pipiripit na ang kamot mo.
Dati hihaplas-haplasan pa doon, magayunon ka, garo ka anghel na buminaba sa langit, gunyan, gigibo ng pansing bagan pandok mo. Di ba? Kaya baga, lalong-lalo na ngunyan, ano nangyayari sa magagong? Dati, jowa mo pa lang. Dahil maski day na magpapa-Arab, maki siya, Jesus, naggigigil sa imong biyo, kikugos kang biyo. Pero ngunyan, agum ka na, taporket parong ka nakikating ko sa kabiks, di ka na lamang kikis-kis. Ha? Masabi ka, agom, kiss ko. Anong kiss-kiss? Gurang ka na, ikis-kiss mo na iyan. Ha? So these are the things. Kaya nga ningunyan, pasipara na, hilingon mo na. Ang mag-agom. Dati, ako pirmi ko sinasabi ni, hilingon mo dati ang mag-agom. Pagkatapos kan kasal, kasweet, magturog, pirming hampangan. Pero pag nilang pirang taon ng mag-agom, lubot na siya na nagaharampangan. Ha? So these are the things. Ha? Ini ang nangyayari sa Satuya Gabos mga to. We have become insensitive to the little details of such an encounter. And those encountering establish us a relationship to become faithful stewards of God, to become bearers of hope to everyone. Pero ngunyan, anong mangyayari sa imo? Anong mangyayari sa kapwa mo, sa kaibahan mo, sa pamilya mo? Hindi ka naman, dahil nangani ka mo naguhurod. And that's why, siguro no wonder, why people today, especially the young ones, are experiencing mental health problem, depression. Dahil mas gugustuhin pang kahuron si AI kaysa kay mama asin kay papa. Di ba? Ilingo mo sanan mag-agom. Ang babae, ma-open lang sa agom na lalaki. Ha? Pagkaabot gom, may sasabihin ako, oh, ano naman? Problema na naman yan. Ano, tigtawan ka pa sana ng pambayad. Jesus ko nagad. Kaya ang babae, dahil na nagtataram. Di ba? Lalong-lalo pa sa mga aki. Kaya bagang ngunyan, hilinguntang ngunyan ang mga generation ngunyan. Panoki, earphone, headset, bako. Kaya nga minsan, muntik na ako may maliligis dyan. May pag-una mo, naglalakaw sa lunes. Di niya na para Arab, nasa gitna na siya, nakantinampo, mababangga na siya. Binubusinahan mo na, walang pakiyo. So, these are the things. Kaya nga we become insensitive. To the little details of such encounter. Kaya nga lalong-lalong ngunyan, ang pag sa Diyos, every day, nakaka-encounter ang Diyos kan sa tuyang competition sa attention ta. Magsisimba siya na talaga kita kung kaipuhan siya na. Diba? Ay, pwede man dyan. Madangog na lang ako sa YouTube. Di ba? Madangog na lang ako sa radyo, mahiling lang sa YouTube. Yun na gabos nangyayari sa Satuya, gabos mga tugang. So there is no time for us. And those small details, it becomes wasted for us. Why? Because we become more insensitive. Kaya nga niyan ang sinasabi ko kaso dati. So, ang kalaban, ano ang opposite kan love? Anong opposite kan love? No, bako hate. It's indifference. Or they called it apathy. Pati. Yun na. Kaya pag ansay mong jowa, di ka na pinapasipara ka na. Ansay mong agom, di ka na pinapansin, pasipara ka na, kantahan mo na, pati. That's the opposite of love. You become indifferent. Yun ang opposite eh. Kaya nga pag-una niya to, sadit lang na bagay. But those small details for us is God is asking us to remain faithful, to become faithful stewards of God. Kaya nga so the next time around, instead of complaining how we have wasted our time while waiting for something to happen, we might as do well something productive. Why? Always remember that God is always with us. Every minute, God is accompanying you in your life, in your journey. Kasabay mo ang Diyos. Kasabay mo ang Diyos. Kaso lang, pag una mo, day mo kasabay ang Diyos. Kasi mismo ikaw nagrarayo. Kaya nga now, in order for us to become a faithful stewards, what God is asking us, so that we can become bearers of hope. Anong sinabi digdi sa gospel? Use what God has given us to further His kingdom and serve others. Subot sabihin, you have to manage your resources wisely. Kung yan sinasabi sa Satuya, assess. Assess your stewardship. Reflect on how you are using your time, your talents and resources. Baka sobra ng oras ang ginagamit mo, puro sana sa sadiri mo.
nakadakol ka palang minsan napapasipara na itong mga taong mas namumuot sa imo, di mo pala aram nakukulugan mo na. Assess your stewardship, reflect on how you are using your talents. Baka ginagamit mo ang sa imong talento sa pandadaya na sana. Bako? Ginugulangan mo na sana. Oh, mama, may project kami. Oh, anong project? Dahil ang mama mo, dahil ba nakatapos? May project kami, mama, tag 1,000 daw. Oh, anong project yan? Sun Miglight daw, mama. Oh, di siyempre, nakadangog man si mama mo, light by light. Pag una niya, light man. Hindi niya man aram kung anong Sun Miglight. Ah? So assess how you are using your talents and your resources. Di ba? Kaya nga digdi sa talents na, maski sa dit, an itinao mo. At kung iyan darakan pagtubod, asin pagkamot mo, dakulaon yan na bagay. Kaya nga you can become a faithful steward when you manage your resources wisely. Pero ano nangyayari sa satuya, gabos mga tugang? Everything dapat para sa satuyang sadiri. Always remember, sabi nga sa Latin, ad maiorem Dei gloriam, for the greater glory of God. Ang gabos na nangyari sa buhay mo, ang gabos na success mo, ang gabos na achievement mo, always attribute it for the greater glory of God and not for yours. Kung successful ka sa buhay mo, it is everything, it is about for the greater glory of God. And that's why you have to manage your resources wisely. Second, anong sinasadol sa mo? In order for you to become faithful stewards, live with a purpose. Anong but sabi yun? Prioritize your relationship with God and live according to His will. But sabihin, when you live with a purpose, dapat igwa kanin eternal perspective. Ang perspektibo mo pirming may eternidad, bako lang sa presente digdi. Why? Because everything, ang gabos na kinakaptan mo, pag nagadan ka, wala man iyan. Di ba? Masking ngunyan, dati, pang Miss Universe ang gayon mo. Ngunyan, universe na ang hawak mo. Di ba? Dati flawless ka. Ngunyan, wala na, kulubot ka na. Kaya nga ngunyan, kadako lang nagdakakagding haraplas ngunyan ning, one time when I was assigned in Island, I was assigned somewhere in Batan Island or Rapu-Rapu when I was assigned. Sabi ko, nata daw ang ibang mga hobines, kakikintab kan pandok, pero maiitim sa digdi. Sabi ko, di ko man pigtutuya, pero sabi ko, nata daw siring, sabi niya, nata, Father, gusto ko man magputi-puti lamang sa pandok ko. Father, nagagamit si Dapano, Father, ki chan shu. Ano yan? Shun-shu. Ano yan? Ching-chang chu. Basta yun na yan. Aram na rin kung ano yan. Maski sabihin mo, live with a purpose. Why? Dapat sa imong perspektibo, dapat there is eternal perspective. Because at the end, ang gabos na bagay na kinakaptan mo, it will fail. It will fade. Mawawara gabos. Everything is lent to us. Kaya nga ngunyan, maging mayaman ka, magtipon ka ng kayamanan, hilingon mo pag nagadan ka. Sisain makikinabang kan kayamanan mo. So mga nagtutukaw na, sige sa... Siring sana kayan, paaya-ayahay. Ika, nagpahagard-hagard ka kan pandok mo, kan katatrabaho para maging mayam. Tapos pag nagadan ka, ang gabos mong kayamanan, naduman man siya na sa mga taong day nagpagan. Bako? And that's why we never live with a purpose. Kaya nga ni anong sinasadol sa satuya? Prioritize your relationship with God. And that's why even in the commandments, the very first commandment that God is asking us is to love God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. You have to prioritize your relationship with God. Kaya nga ni may programa nga ng Veritas, bago ang gabos, Diyos muna. You have to prioritize your relationship. And the third, in order for us to become faithful stewards of God, anticipate the Lord's return. Kaya aram nindo, kung mababasa nindo sa gospel, especially this coming Advent season, what God is reminding us, be vigilant, be prepared. Why? Nata sinasabi sa imo ng Diyos, magpuka, magbantay, because our time that you have to recognize that our time on earth is limited. Walang anling buhay. Maski sa pusa ka, maski pinaglihi ka pa sa pusa, warang anling buhay. Narumduman ko nga ni sa sarong istorya ko. So sabi ko nga ni, so kaklase ko na nagre-research sa kan thesis niya. It's about life expectancy sa thesis niya, yata sa statistics yan. And nangalas lang ako duman, na-wonder lang ako, dahil ko hiniling subuhay life expectancy kan babae sa Pilipinas. So lalaki ang pigiling ko.
Aram nindo kung ano nakagad. Pag sinabi tang life expectancy, ang kadaklan na nagagadan, ranging 50 to 70 years old. At to 80. But sabi yun, ang kadaklan nagagadan yan, range 50, ang lalaki 50 to 70. May mga 80 man, pero bibihira o 90. Kaya ako nagbilang. Mantakon mo kung 50 ka na, tapos 70 years old na lang ang buhay mo, mantakon bibilangon mo, pira na sa ng taon. So you have to anticipate the Lord's return. And that's why God is asking you, be vigilant, be prepared. Why? Because our life on earth is limited. Gabos may hangganan. Kaya nga hilingon mo, naglilipas ang panahon, nagpapatak ang oras to remind us na ang gabos na buhay ta may termino. Kaya nga ngunyan mga tugang, ano ang agyat sa satuyakan ebanghelyo? First, to be a faithful stewards and bearers of hope. Always remember that we will be held accountable for how we use the resources and talents that God has given us. That's the first thing, accountability. Dadangog din doon sa Ebanghelyo, mabalik ang Diyos. Pag nahiling niya, nansayang surugo, naabtan niyang responsable, bibiyayaan niya. Pero kung nansayang pinagkatiwalaan, nahiling niya, turog-turog sana, sa iyang papasakitan, sa iyang papadusahan. We will be all accountable. Kaya bagang ngunya na panahon, nahiling ta sungunya na nangyayari ngunyang corruption sa flood project. All of them now are accountable. Paguna ninda, paisi-isi paguna ninda, at warang hangganan. Sabi nga ni in the book of Ecclesiastes, everything has its own season. That's the first thing. That's the first challenge for all of us. We will be held accountable for how we use the resources and talents God has given us. Second, what God is asking us, to be faithful. Being faithful in small things leads to greater responsibilities and rewards. Di ba? Kung matitiwalaan ka sa sadit na bagay, buot sabihon, mas urog kang matitiwalaan sa dakulang bagay. Kaya nga remember the parable of the talents. Di ba? O ikaw, anong tinaw sa mo? Tinawag mo ako, Lord, ng 10. Binalik ko sa imo another 10. Goods, servant, come, join within my banquet. O ika, Lord, tinawag mo akong 5 pieces of silver. Binabalik ko sa imo giraray, 5, now 10 na. Okay, good servant, come join in my banquet. O ika, pira, tinawan mo ako, Lord, saro. Pero dahil day ka man nagpapagal kan mga ginibo na, natakot ako sa imo, kaya ginibo ko, ibinaon ko na sana. Sabi kan kagurangnan, maraot na sa rugoon. So what God is asking us? To be faithful. Be faithful even in small things. And the third is to hope in God. Ang gabos na paglaom ta sa kinakban na ini, nilalaom niya to sa mahal na Diyos. Our hope is in the Lord's return and His promise of eternal life. Kung nata kita naglalaom sagkod ngunyan, it is because of God. Dahil kung wara kitang nilalauman din, useless ang pagtubod ta. Kaya nga ngunyan, ang satuyang paglaom na ini, our hope is in the Lord's return sa pagbabalikan sa tuyang kagurangnan. Kaya nga ngunyan, ano ang agyat sa satuyang ngunyan kan sa tuyang kagurangnan gabos mga tugang? No? As we now ask the intercession of Saint Jude Tadeus, no? Ano ang hinahagad sa satuya kan Diyos? In order for us to become stewards, faithful stewards and bearers of hope, strive to be faithful stewards even in small things. Second, that may we find joy and peace in serving the Lord and other. Pag kita naglingkod kita sa Diyos. Kaya nga kan sinabi kan Diyos, love God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and love your neighbor as yourself. Dapat pag namot ka sa Diyos, bilog. Tanganing pag namot ka sa kapwa mo, warang labis, wala mang kulang. Dahil kung kulang ang pagkamot mo sa Diyos, kulang din ang itataw mo sa kapwa mo. And that's why you cannot separate the two. That's why the commandments that was summarized into two, they are interconnected. Dahil sa mga Pariseyo, iba, pwede kang mamot sa Diyos na di ka namumot sa kapwa. Pwede kang mamot sa kapwa na di ka namumot sa Diyos. But you cannot separate the two. Yun ang sinasabi sa satuyakan kagurangnan. So may we find joy and peace in serving God and other people. Sana bako maging burden yan sa satuya. And most of all, may our lives be a reflection of our hope in Christ. Sana ang buhay niya to maging reflection kan sa tuyang paglaom sa Diyos. Kung nata kita naglalagpasan taan gabos na mga pagsakit, gabos na inaagihan tang pagsakripisyo sa buhay, because naglalaom kita sa mahal na Diyos.
And soon, may we be found faithful when God returns to us. Kay lugod mga tugang sa pagpapadagos niya itong ini, let us be vigilant. Let us always be prepared. Kung siguro, ikaw maimbod na sa rugoon, wala kang kakatakutan kung ang oras mag-abot na sa buhay mo. That's the time when God will give you the greatest reward that He promised to us. He never promised anything, but He only promised one thing to us when we remain faithful to God. And that is the gift of eternal life. Matindugan gabos para sa pamilya nin banwaan. Panonin pagsarig sa Diyos nin paglaom, darahon ta sa iya ang satuyang mga pamibi sa tabang ni San Judas Tadeo, apostol nin paglaom. Sa tuyang sabihon sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, na magdanay siyang pusog sa pagtubot, maugma sa paglaom, asin na mamumuton sa pagharubay kan Ebanghelyo ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang lideres, na maglingkod sinda na may integridad, magbusol ning katanosan, asin surugon ang mga maluya, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, nagihelang asin nawawaraning paglaom, tanganing sa paagikan sa tuyang pagmakulog, asin mga pamibi, makakuasinda nin bagong kusog, kaumawan asin paglaom sa pagkamuot kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang parokya, na ining mga aldaw nin pagpamibi asin selebrasyon, magbago kan sa tuyang kamauotan, na mabuhay bilang mga dayupot na saksi kan pagkahera kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na mga devoto ni San Judas Tadeo, na kita maging dayupot na mga parapamibi para sa ibang tao, nageheras kan paglaom ni Kristo sa kapwa, mamibi kita. O Diyos nin paglaom sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, hinanyugaan mga pag-arang kan sa imong banwaan. Tabagi kaming maging mga aagihan kan sa imong paglaom, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibigo mga tugang tanganan sa ko, asin sa indong atang, makumanlugod kang Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan ng sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamanaling kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugbad mo sa mga apostoles sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tandakan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langit no nakatukdoan sa gabos na tawo, kaya ngunya na sinsagkod paman, kay bakan bilog na hukbonin mga angheles, dusay sa imong isip kaming nagsasaraanong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Kagurangnan ni kanang gadan banal, borabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo. Maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya sa lugaring nabuot, nagpaubayo sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin nagpasalamat, binaakini. Dangan ni tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kay ni. Tinen sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagganyo manin kali sa singirari pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kay ni, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang paggagada asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na bagatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog ng kinaabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon 14, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos ng mga klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwata sinan gabos ng mga gadan. Urog na so dinudulot mi sa misang ini. Dangan nakwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhene na kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang banal na esposo. Kay ban mga banal apostoles sa sin gabos na santos, na kayo pa nakapagayagay sa imo.
magkanigong maging keras kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw asin magpamaraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon na sin pinatod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay na taling ka sa kasaalan na sinman ligtas sa gabos na kapurisawan, mandang kami nagahalat kan magmang paglaw, masin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indoan, sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Kunyan magpatinaron kamo kan tanda nin katuninungan ni Kristo. Peace be with you, Senor. Amen.
tugang Yesu Kristo, siyan Kordero kan Diyos, siya na nagpaparakan makasalan kan kinaban, paladan kita gabos na inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. At amanon man lugod kita kan hawa kasindugo sa buhay na daing kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mo, Jesus, inago mo
Mamibi kita. Diyos na Ama, sa saymong Espiritu, namimibi kami. Lugod at sakramento na sa mong inakungunyan, darhon kami sa saymong erokan, konsaynan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Ininahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po giraray sa dugawas mga tugang sa pagkikisumaro sa banaltang Eucharistia. Ay may announcement to ko. Matukaw po sa diit na paisi. Magkakaigwa po nin second collection para sa mga pasilidad kan pagmantiner kan sa tuyang simbahan. Nagpuuna po kan Oktobre 19 an misa nobenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktobre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, anobena mapon sa oras na alas 5:40. Sa kapiyastahan sa Oktobre 28 ang mga schedule po ini nin Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 o'clock p.m., asin 4 p.m. Magkakaigwa po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po nin misa konsilibrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon, na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Que. Para sa mga maawot po maging novena asin piyesta mas sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, sarog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man, magkakaigwa po nin Mass Baptism sa Oktobre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maawot po magpabunyag kan sa indang mga aki, magpalista na lang po sa opisina. Diyos mabalos po. Good evening po. Sa ngaran po kan sa tuyang parokya, mga kaibahan kumpadi, si Father Jem, tapos si Father Tonton, asin kan mga opisyales, asin mga miyembros kan Paris Pastoral Council, kan mga miyembros man kang DSJ, asin an man lain-lain na komisyon kan sa tuyang parokya. Gusto ko pong ipaabot kay Father Nomer ang samuyang apresiasyon, asin pasalamat sa pagpaonra sa tuya, ngunya na aldaw, ikaapat na aldaw kan misa novenaryo na siya ang maging main presider. So, salamat pong maray, Father Nomer. Parakpakan niya to si Father Nomer. Sinabi niya man kasubago na kuta na last year pa, kudi ito sual daw na habang nagmimisa kita, naglalaog naman digdiso tubig kan baha. So, kaya day po ito nadagos. Kaya sabi ko kay Father Jem, magayon-gayon na pauliton ta si Father Nomer. As in, sulit na sulit man. So, sa iyang sermon, pangduwang nobinaryo ito. So, salamat po, Padre, sa pagparigirumdum sa mo na tanganing kami maging mga tunay na tagapagdara kan paglaom sa kinaban. First of all, we must be faithful stewards kan gabos na bagay na ipinaniwala kan mahal na Diyos sa to. So, salamatunon po, Padre. Asin salamat sa gabos na mga sponsors kan sa tuyang misa ngunyan, ikaapat na aldaw. Asin siyempre sa mga nag-serve sa tuya pong Santa Misa, magpuon sa choir, sa mga live streamers, sa tuyang mga lector, commentator, lay ministers, mass collectors, asinan sa tuya pong mga acolytes. Asin siyempre sa Indo po gabos na padagos na nakikisumaro, nagsusuporta sa tuya pong parokya. Lugod pa man ang Diyos, danay na magbalo sa Indo, asin si San Judas Tadeo, padagos man lugod na tabang, magpamibi para sa lambang saro sa tuya. Salamat po, asin Diyos pabalos. Matindupon ka, boss. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saymong espiritu. idukon mga payo, asin maghagad din bendisyon.
Sa intercession ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtaw sa saindo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa saindo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sayang tataramon sa saindong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa sayang mga dala na sindanay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagod na lumog kamo sa saindong langit nun na pamana. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. An Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na an misa, magdanay kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi sa indo gabos, and God bless you all po. Good evening po, Father.